sikhoyo namhlanje abantwana benkosi, sibabulisa otata bonke, sibulisa omama bonke, wonke umuntu oqala ukuba nathi namhlanje siyambulisa ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Siyajabula kakhulu ukuba sibe nani bathandekayo. Asizulibazisa imini yangecawe namhlanje, abantu bavuka baphangele ngomso. Cela sifunde incwadi yezenzo chapter 2 verse 38 no 39. Incwadi yezenzo chapter 10 verse number 34 no 44. Sizawuthandaza no 34 no 38 ibe ngu 44. Sizawukhawuleza sithandaze incwadi kaLuke 15 verse number 22 wakhona ngokukhawuleza. Cela ke ezincwadi ngokuzifunda sikhawuleze. Ngisindisiwe ndingwaqingana ifani ikhala ukuzalwa lapha elusikisiki. Siyambulela kakhulu uThixo osincedileyo. Singabathandekayo abahamba bevuselela indawo zonke. Siyambonga uThixo ngomangaliso wokuba apha eMthatha sifunyanwe xa sifika sizalwe uTata walo. Amen ukhona. Siyaqala ukwamkelwa ngolu hlobo lokwamkeleka ngalo apha uTata walo. Ithethe ukuthi ke xa sisize eMthatha sisobe siye kuTata walo. uTata walo usizele kule movement yethu. Amen ukhona. Yes, uyawuba ngutata wethu. Njengoba simuva nje sifike sazalwa. Amaxesha amaninzi xa sifika nalento bayabhaleka abantu bakaThixo kulo myalezo esiwushumayelayo. Kodwa ixhego lathi lisivisitele eTsolo lathi ndiyayifuna lento ikiyawuhlala eMthatha. Kwenzeka ngokokuthetha kwakhe. Njengoba simi apha nje kuye uTata walo ongunobangela okuba sime apha. Amen ukhona. Ithethe uba xa usibona noba siphi ngokuzawuloko ulibone naxhego liphanga semva. Usize singabantwana ngoku abasebenza naye. Amen ukhona. Ake sithi izandla zethu sibulela uThixo ukuba kube khona umuntu oyi-understanda le nto siyiphethe ofana nomkhulu. Ake sishayile izandla bathandekayo. Le nto esiyiphetheyo iba ngathi yawaphuca amabandla kuba abantu sebejwayeliswe izinto ezingezizo. Ngoku xa ufika uhluba umuntu uhluba uthetha ivangeli elinje, abantu baba nexhala lokushiywa ngamaRhamete. Kodwa sinethamsanqa ngokuba sifike kukhona umuntu omdala ofana nalo. Wazi ke ngoba xa sihamba beMthatha sijikeleza noTata walo. Amen ukhona. Kawuthi izandla zakho ngegama lenkosi. Siyambulisa uTata uqala ixhego elidala nalo nalaba ngaphambili. Siqale sabona unyana sibona uTata namhlanje. Masimbethele izandla. Siyabulela. Ensatsho ke into yoba ndisindisiwe namthola uJesu ohlukanisa umuntu nesono. Ivangeli bathandekayo ubuthi xa ufika kulo likuhlube litshintshe yonke into oyiyo, libe selikwenza uthande uJesu. Kodwa umculo ocula othi sendishiyile izono nokwenaba kweswe. Not izono qa. Ushiya neziyolo nezinto ezimandi zelizwe xa ushiya izono. Kukutshintsha nendlela ubuyiyo xa uthola
ehlolwe livangeli. Ngifuna ke sijonge le subject kamoya oyingcwele uba xa umuntu esindiswa yiphi lento imenza umuntu xa isindisiwe asokole ukuphuma kweli lizwe. Ngoba xa uphosakele kumoya oyingcwele wathola into engeyiyo, awuzukwazi ukulifumana ivangeli uYesu ebekusisele lona. Igama lenkosi malibonke. Cela ke sifunde sisabantu bangaba uyifumene kule ncwadi yezenzo chapter 2 verse number 38. Isihloko intetho kaPetros ngomhla wePentecost. Funa nje 38. Wathi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye. Ayikho into ongayifumana kuThixo ungaguqukanga. Into yokuqala kufuneka uyenze xa usiya kuThixo ukujika indlela zakho. Evula nje umlomo uPetros, guqukani ezonweni zenu ngabanye. Nibhaptizwe nitsho nakugqiba nibhaptizwe egameni lika Yesu Kristu. Mabini lamabhaptizo emphasize acinezelwa nguYesu xa izawugqitha. 1 lolwamanzi, 2 umoya ingcwele. Ithi iBhayibhile nakugqiba ukuguquka nibhaptizwe egameni lika nibe selibhaptizwa egameni lika. Eligama kuthiwa kubhaptizwa umuntu egameni lika kuthethwa ukuthi nibhaptizwa ngenxa kaYesu. Anibhaptizwa kuthiwa kusetyenziswa uba nizawuthwa xa libhaptizwa kuthiwa sikubhaptiza egameni lika Yesu kuthiwa kugqityiwe. No, nibhaptiziswa ukumanywa kwenu noYesu. Nibhaptizwa egameni lika Yesu ngoba nina benikude nombuso kaThixo, nifakwa ligama elithi Yesu. Aninanxaxheba nina ubhaptizo. Yiyo le nto iBhayibhile zange ulubone intlanga eyake yaya eJordani. EJordani bekusiya amaSirayeli kuphela, alukho uhlanga olwake la ubhaptizo. Akho mGrike, akho mSamaria owabhaptizwayo, because bonke abanye abantu ukuze babe bayabhaptizwa bangena ngoYesu. Yiyo le nto uPetro ke athi guqukani ke ngoku nibhaptizwe egameni lika Yesu, not ngoba niyinzala kaAbraham. Ngoku funeka nibhaptizelwe kuba nimanywe noYesu. Anilo gazi likaAbraham, anifakwa ligazi likaAbraham, nifakwa kukumanywa kwenu noYesu. Funda ukuze nikolelwe izono zenu, nize namkele isipho somoya nakugqiba namkeliswe isipho sikamoya ingcwele. Asifiki isipho ungegqithanga kwezi zinto zibhalwe iBhayibhile. Ukuguquka koko ukwenza uvume izono zakho, uthi ndingumoni. Number 2, zixolelwe izono zakho, ngoba umntu xa iguqukile uyazibona uba ndonile, azisole ngezinto azenzileyo, abe secela uxolo kulomonileyo. Ithi iBhayibhile azixolele uThixo izono zabantu, abaphe isipho. Isipho awunoba naso usaxakwane nezono. Isipho esingumoya
oyingcwele. Now ka sewuguqukile ke uphiwa umoya oyingcwele. Ndifuna ngiyibambe kakuhle. Umoya oyingcwele akaphiwa abantu abakwiposition, uphiwa abaguqukileyo bazixolelwa izono zabo. Akho mahluko phakathi kompostile lo ngenguye umpostile xa kufika kwindaba kamoya, because akekho ongahlelana noThixo, atolike into zikaThixo, asive into ezithethwa nguThixo, ahambe ngendlela zikaThixo engasiphiwanga isipho esivela kuThixo. Oh Jesus. Esingumoya oyingcwele. Amen. Futhi akekho ongayi-understanda indaba yokusindiswa engasiphiwanga isipho esisiso esi-understandisa lo mntu othi ubheke esulwini. Kusuka isipho esulwini sizo-understandisa abantu izinto zasesulwini azi-understanda ngezinto ezithathwe emhlabeni. Oh Jesus. Sipho esiphiwa abaxolelwe izono. Oh Jesus. Makeniliza niyabona mosiba izinto zasezulwini awuzitoliki ngezinto zasemhlabeni. Hamba nami ntombi sithandaze. Wathi uPetros kubo, Umbali niphiwe isipho. Sipho. Uyabona njengoba sikhonze emhlabeni nje asehlukanga ngokuthi thina sisindisiwe. Asehlukanga ngokuba thina sisithi singabazalwana abasindisiweyo. Into esenza sehluke ebantwini abangena Jesu ngumoya oyingcwele. Uyabona bangabe umoya oyingcwele awunaye uyefana nalo ongekasindiswa, ngoba imikhwa yakho ngeke yehluke kulungena Jesu. Oh Jesus. Ngeke ukwazi ukuphila into efunwa nguThixo ungasitholanga isipho esikumoya oyingcwele. Ndifuna chapter 1 verse kawuleza, chapter 1 verse number 8 kawuleza, verse number 8 kafuna verse number 4 wakhona. Na bonke abazono zabo bazixolelweyo baphiwa isipho. Esitya nabo. Besitya naye. Wabayala uYesu wathi, Zeningemki eJerusalem. Ningahambi eJerusalem. Hlalani nilinde isipho. Hlalani eJerusalem nilinde isipho. Esathenjiswa nguBaba. Esisipho sathenjiswa. Esiyanda nixelela ngaso. Ukwisipho ekwathenjiswa abantu ngaso. Hallelujah. Kuthiwa-ke ningahambi Petros eJerusalem. Oh Jesus. Nilinde kufika isipho, ngoba uba like nahamba isipho singekho niyawuthetha indaba ezilungileyo ningalunganga nina. Oh Jesus. Indaba zilungile kodwa nilunganga nina. Balike nahamba nje nizohamba nithetha indaba ezilungileyo kodwa singanincedanga nina. Lindani isipho. Yes, Lord. Sizawutolika indaba ezilungileyo. Nilahla amanyundululo nina. Nisasasa indaba ezilungileyo. Sinincedile. Oh Jesus. Sisipho sikamoya oyingcwele. Sisipho esikamoya oyingcwele esihluba umuntu. Sisipho sikamoya oyingcwele esimenza umuntu simlumle kweli lizwe. Sisipho sikamoya oyingcwele esisusa emntwini ekuthandela ifashion yeli lizwe. Sisipho. Hallelujah. Jesus. Verse funda standards. Sipho sikamoya oyingcwele. Zeningemki eJerusalem. Ningemuki ngela xesha sasisindiswa thina kwakuthiwa xa befika abantu bafike bewoko begcwele yonke into le elabaphandle, bemacici, berujile, benze yonke into bengakwazi ukunxiba. Kuthiwe kuba babeguquka abantu bakuthiwa
bayekeni kukho indawo bazawufika kuyo. Ewe. Amen. Babeguquka Jesus. abantu kukho indawo bazawufika kuyo. Bebethi kabehlelwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Oh Jesus. Abantu baphuthuma i-original zabo, bayiyeke ifake le bayiyo. Mighty Jesus. Bahluba izinto abantu because uMoya Oyingcwele uphucula ibandla. Amen. Usayinisa into kaThixo kwaba bathi bayifumene. Uveze isimilo sikaKristu. Yes, isimilo sikaKristu. Uveze isimilo sikaKristu. Khawuleza. Hlalani nilinde isipho. Nilinde isipho Esathenjiswa nguBawo. esathenjiswa nguBawo. Esiyanda nixelela ngaso. Esokuqala isipho nguYesu, esesibini isipho nguMoya Oyingcwele. uYesu yigift, esesibini isipho funeka sihlale emntwini nguMoya Oyingcwele. Umculo wasewisile uthi wenza ngcwele amakholwa. Kuthi uthi le nto yenziwa nguYesu idrayiva nguMoya Oyingcwele, iqhutyelwa phambili nguMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele akahlanga ubuye le nto ayenzileyo uYesu iphela seyingasekho xa ingekho uMoya Oyingcwele. Hallelujah. Mighty Jesus. Alisiwa phambili ngabefundisi ibandla, lisiwa phambili nguMoya Oyingcwele esebenza kubefundisi ekhona nakwaba bakhokelwayo. Oh Jesus. Hallelujah. Abazalwane ibandla lidrayiva nguHoly Spirit, limuviswa nguHoly Spirit. Impilo yekholwa imuviswa nguMoya. Oh Jesus. Uyabona wena uzawubhala iminyaka uthi nina 10 years ndasindiswayo, kodwa xa sikubheka awufani nale minyaka oyibalayo. Sizawuva ngawo uba wasindiswa wena ngexesha elithile, kodwa xa sibheka impilo le yakho nekharekta yakho nokwenza kwakho nomoya lo wakho ngendlela odakelekayo nezinto ongekaziboni ngayo, ulahleka ngosokudala ukholo awunaye owathi take over after uYesu efikile. Kaloku uYohane yena wabaphathisa ngamanzi abantu. Mamela. Amadoda afika kwilali yaseShito elusikisike ekhaya, afika ngo-1994, afika usuku lokugqibela ndifika itenti ivalwa, the last day. La madoda ayintrodusa kum uKristu andinika uYesu. Akugqiba la madoda asonga itente zawo, ahamba kusasa. Ndasala nalo Yesu, ndathi ukusala nayo kwafika isipho sesibili, uMoya Oyingcwele. Yiyo le nto yenza uba from 1994 to 2025 ndisalaa nto abandinika yona. Nabo bayamangala, abanye ndibahlula bedakiwe, aba bendinike le nto. Kwafika isipho, kwafika isipho, sayiqhubela into abandinike yona. Oh Jesus. uMoya Oyingcwele. Moya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele. Oh Jesus. uMoya Oyingcwele. Abanye abasayithethi laa nto ababesinike yona, abanye sebeyijikile, sebephila ngezinto esasikade sizilahlile, asikabuyeli kuso. Siyababona babuya, sikabuyi, asikazubuya esibonge sekhona. Hallelujah. Mighty Jesus. uMoya. Hallelujah. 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 uMoya uyalazi ivangeli. Oh Jesus. Jesus. uMoya wazi ivangeli. Asiye mathuneni siyokhangela ootata uBhengu, sithi bawuBhengu sitakiwe. Asiye emangcwabeni siyokhangela oQhilisa, sithi silahlekene nento. Asiye emangcwabeni siyofuna ongidi bahamba nento yabo, sasala nento zethu. uMoya Oyingcwele
asibakhalelo bhegu, asibakhalelo qilisa, hallelujah. Bayithatha kwabanye basebenza ngesikhathi sabo. Laphela ixesha lobhegu, laphela ixesha loqilisa. Kodwa umoya ingcwele waloku eqhubeka njalo from time to time, wayeqhubela uJesu phambili. Jesus. Ungamtholanga, xa ungamtholanga umoya ingcwele ulilela abafileyo. Oh Jesus. Oh Jesus. Uyabona kunamadoda amabili, uEliya noElisha. uEliya wayithola ingubo kuqala, uElisha wafunda kuEliya. Amen. Ngelinye ilanga uElisha wathi kule ndoda, ndicela nje izahlulo zakho zibe zibili. Ngamanye amagama, andifuni wena, ndifuna into engasentla kwinto okwayembadiso. Oh Jesus. Ngoba kuyinkinga ukufumana into efunyenwe ngumuntu, ngoba bathi sebhubhile abantu bakhale ngalufileyo. Uthi kukhona abantu abafuna umuntu ofileyo. Le ndoda inguElisha yathi into ezawundisiza kukungayifumani into ekuEliya, kodwa ndifumane i-double portion yethi bihleli kuye, so that isizwe sam singamfuni uEliya, singamfuni uEliya. Ngoba inguEliya onamandla, uThixo behleli kuEliya. Yathi le ndoda abantu bakwazi ukufuna umntu obhubhile, bathi uthi besebenza bathi akekho, bakhumbula indoda eyafayo. Le nto kaNkulunkulu ayiphelelwa. Kukho isipho, kukho isipho, kukho isipho esamkelwa ngabazalwane, kukho isipho esinikwa abasindiswayo, kukho isipho esinikwa abaxolela isono, kukho isipho esinikwa abahlambulukileyo, kukho isipho esinikwa abagugukileyo. Oh Jesus. uYesu esitya kunye nabo, uYesu wabayala wathi zenikemki eJerusalem, iJerusalem ningayisiya, hlalani, wathi lo mbhalo hlalani, nilinde isipho esathenjiswayo, esindanixelela ngaso. Ndithi kuwe ukuba uYesu mamkele, kodwa umoya ingcwele akakubhaptizanga, awumuvi, awubheki phambili. Kukho into endiyithanda kakhulu, le nto kuthiwa ngumtshato. Abantu abaninzi sibabona xa betshatile ukuba zange bamuva noThixo. Abantu abaninzi sibabona xa befika emtshatweni, le ntombi ibilila, lo mkhwenyana ebeshumayela kangaka, ebeshumayela engafikanga kwisipho sikamoya ingcwele. Ngoba isipho sikamoya ingcwele sine-fruits. One, isipho sine-fruits. Ithi iBhayibhile umoya oyingcwele nazi iziqhamo zakhe. One, luthando. That means alinophela uthando emtshatweni. Xa luphelile lwakho kukhona oluproducewayo kumoya ingcwele. Jesus. Umlahla njani kumfazi xa ukumoya? Luvuyo. Ngeke utholakala ukedamini xa ufumene isipho. Oh Jesus. Awuvuyiswa imali. Luvuswa oluvuyo umoya. Luqo ngeke
nesizathu soba nalento uba ndimbambe ekekeza iyakuvalela wena. Uyabona wena unomoya ingcwele iyakuvalela wena. uJesu wayiprova ngenkosikazi eyabanjwa ikekeza. Oh Jesus. Umthetho usithi wonke obanjwe ekekeza makakhandwe ngamatshe. Bamthatha bamsa kuJesu bemquba. Ukuze ubone uba igrace is above law. Oh Jesus. Ubabalo lungaphezu komthetho. Amen. Wathi esaqhutshwa wathi uJesu uba apha kuno khona ngena so kuba aba bamqubayo banezona. Ifana namadoda ke akekeza kakhulu. Amadoda akafuna ukekezelwa. Amadoda akekeza kakhulu amadoda kodwa akafuna ukekezelwa. Oh Jesus. Nansi ingxaki yamadoda abona umfazi kube kanye ekekeze kaninzi wona abhala gijima athi ndiyamdivosa. iBhayibhile yanivumela. iBhayibhile ayikuvumeli ngoba ithi isiqhamo sikamoya ingcwele luxolo. Oh Jesus. iBhayibhile ayikuvumeli. yakuvumela to yakubamba. iBhayibhile ithi nasi isiqhamo sikamoya. Usuthi laba abathola umoya ingcwele noma sebebhekana nezinto ebesingabenza bangaxoleli, uJesu namandla waphila phakathi kwabantu washumayela uxolo. Kwafika isikhathi sika-practical, ambamba amaJuda, ambetha, amnqomoza, ambetha, ambeka isaba sameva. Izwi lokuqala elaphuma kuJesu bawo bathethelele abayazi into abayenzayo kuba uJesu ufundise ngento kwakufanele lenzile. Isiqhamo sikamoya ingcwele luxolo. Zeziphi grounds ongadivosa kuzo umfazi? Sesiphi isizathu ongasimisa umlahle ngaso umuntu? I-problem ilapha, failing to receive the Holy Spirit. Alikho ivangelo ngaphendulazi. Ukungabhaptizwa kumoya ingcwele, isalvation ikuphosile. Uzoyibamba isikolo, uzoyibamba ingqondo, uzoyibamba ungenasitshilelo. Khawuleza nithandaze nawe. Uzoyibamba ungenasitshilelo. Kaloku uYohana wayebaphaphtiza. Kulento sikuyo kufuneka uguqukile. Madoda, kufuneka uguqukile. Noba ungaphakamisa isandla udusiwe nasemanzi bogugukanga yaphosa le. Chapter 80 Signs of verse 14. Khawuleza. Uba ngaba ugugukanga kule sikubeka isandla ufakaze uthi usindisiwe, ubhalisele ukuya emanzini, uthi uyofakwa emanzini. Bona into angasoze uyithola ungagugukanga. Isipho esingumoya ingcwele ekusiso esiyawutshila uKristu kuwe. Kristu akatshilwa iBhayibhile. Mara sekulula ngoku. Shumayela madoda ngena kwento zefoni agugulishe ezama amagama athetha ukuthini na eze nawo akanamandla amagama ofundileyo wafuna iminingi zawo. Yamadoda lento yokuza nepoint nefacts onazo ozithathileyo wagugulisha wazama indlela yokushumayela ayisoze ikhulule umuntu. Ikhona into esayinikwayo umoya. Hallelujah. Moya ingcwele. Moya oyingcwele yehla phezu kwami, thuma imvuselelo. Yebo, uma ifika le into esithetha ngayo. It was 2014 shumayela Cape Town, ndifika kuMonday ndiyoshumayela iveki khona, shumayela izwi
elithi kuba ubani ukuKristu uyisidalwa esitsha. Uthi umbhali bonani into zomuntu ome kuKristu zisuke zabantsha. Ayo station le, ayonto esiyicula nje, into eyenzekayo. Kwakhona intombazana ehlalisanayo eyinvayitiweyo yathi yakuyiva le message, yathi uJesu yamkhangela yamfuna, sayibeka isandla, yathi makuphuma inkonzo, yathi andinandawo yakulala, yathi lapha nje ndiyahlalisana, angisabuyele emhlalisane. Ive kahle ukubani ukuKristu uyisidalwa esitsha. Kuhlale kanjani? Kulale kanjani nendoda? Kulale kanjani nenkazana? Hayi madoda, kwenzeka njani ukulala namankazana umoya sewungaphakathi? The Holy Spirit. Edena nandawo ivangeli lamandla livusa isazela. Siphile isazela, siphile singenyawo isazela, siphile isazela. Umoya oyingcwele, umoya oyingcwele. Bathi bakuva abathunywa eJerusalem ukuba abantu baseSamaria balamkele ilizwi likaThixo. Bathumela uPetros noYohane khona. Bakufika khona. Ndifuna ningalinge niyiphazame lento bakuthunyela uPetros noYohane, nihambe niqhatha abantu kumoya oyingcwele utholwa kubapostile. Ndifuna ningalinge niphambanise izinto. Ningalinge niphambanise izinto. Aba bazalwane babengayanga kuyobabeka isandla, babengathunywanga uyobanika umoya oyingcwele, babeyohlola into eyenzeka eSamaria, nothing else. Umoya oyingcwele akanikwa ngamuntu uba mayibe nguye omehlisayo. Asikho nesipho bakuthiwa lo ndoda inesipho sokwehlisa umoya oyingcwele kwabanye. Asikho eBhayibhelini, asikho. Ndifuna incwadi kaMateyu sizoyifunda 3 verse number 11. Ibambe le, ndifuna ufunde le verse sikunye, but ndifuna ndiyicacise le nto uba akho gift of the Holy Spirit ongayinikwa ngumpostile. Lulahleko oluthi izinto ezithile zifunyanwa kubapostile. Lulahleko bazami bam, ndifuna ukuxelela kakuhle, nguSathana lo okhethe umuntu phakathi kwebandla wamisa njengeking. Akamisa njengomuntu okhonza wenyula. Thina sisithi zobefundisi behlala phakathi kwethu befana nathi. Ngaba endoni na bayo zekhola amathambo omhlebe besimhleka umuntu ofaka ikhola esindisiwe. Sithi akasindiswanga. Izinto zamatsheche namawisile namanto ngela xetsha amatsheche bengekajilakelwa namawisile sesindisiwe. Nengubo ezizinxitywayo hayi besinganxitywa umuntu osenziweyo. Thina besisazi ingubo engumoya oyingcwele. Uyabona ke thina dadewali besingenangxaki. Uyabona ngonina nithi namaseni beza mna ndikumfundisi ubani. Naxa nizazisi ndikumfundisi ubani. Hayi thina singabazalwana. Singabantwana bakaThixo. Amen. Lethi bisehluka kantetha. Ubathini? Le ndoda leyo egqityiweyo phakathi kwalabantu. Jesus. Anointing. Ayo tithe. Ekwenza ubaluleke phakathi kwebandla. Intambiso. Jesus. Ungabekwe esihlalweni. Kuthiwa nguwe omkhulu kule nkonzo kodwa kungefakali sesikubekile. Ngoba intambiso eyehlula abazalwane kuwo ufane bakhokele. Hayo ngubo. Ayinothambo elimhlophe. Unethambo elimhlophe bawalo.
Ingubo ayongubo le ethungwe ngezandla zomuntu, kodwa ingubo nje ayithungwanga kumuntu. Uyahlabelela uncane uthi masingasithungele zethu ingubo, kodwa khona ingubo uthi ka uyembathisiwe ubukade usuka ekhaya usithi ndiyahlupheka. Uthi ka uphakathi kwabazalwane, uthi ka ungeka sindiswa uthi andinosindiswa. Banxiba kakhulu abantu basindisiweyo. Usandazi manje uthi banxiba kakhulu abantu. Uthi ka sawufika usindisiwe, ufika uthi ka usafika usikhala lapha kubo, usikhala ayikafiki ingubo, usikhala lapha kubo. Uthi naka uthetha uthi ndiyahlupheka, lo nabafanele ukhethana ndiyahlupheka, ayikafiki ingubo kaMongcwele. Kodwa sayifikile ingubo, mayifikile ingubo, ugqirha nongafundanga bahlala kuye. Jesus. Oh yes Lord. Hallelujah. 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 Uyazi uba kukho amaqeqwazana esiwabone siwangcwaba uba kanti ibiyititshalakazi le ebefundile lo mntu. Yebo sike sakhonza ebandleni nje ebelingathi xa kungena abantu lithi kungena ititshalakazi kuba lifuna izishumisi zabantu. Madoda sike sakhonza thina ebandleni lenyani, sakhonza na singabazi ukuba kade aba bantu esithetha ngabo ngabantu abancediweyo yinkosi. Funa lengadide kade aba bantu ngabantu abancediweyo yinkosi, bafundile qha, bathetha befika kule nto, bayamkela laa nto, bayamkela injengoba injalo, babe sebevumela umoya ingcwele asusa impakamo. Bahlala phakathi kwethu, bahlala phakathi kwethu. Ithane izandla zenu, funda le verse othandaza, funa likufulani nanzi le ntambinde. Bafike bahlala phakathi kwethu bebhaptizwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele uthe wakuphosa, uthe wakuphosa, funeke sikuncede nomthandazo ufundiswe sithi awuzukwazi uthandaza umoya Oyingcwele ungenayo. Awuzukwazi ukumuva noThixo umoya Oyingcwele ungenaye. Awuzukwazi ukuziva izinto zikaThixo kodwa umoya Oyingcwele lo ungenaye. Ukuze uzazi into zikaThixo funeka ubhaptizwe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Kuthiwa bafika balamkele ilizwi aba basalwa, bakufika khona babathandazela abakholwayo ukuba bamkele umoya Oyingcwele. Bathi babamkele umoya Oyingcwele, babathandazela kuba wayengekafiki. babamkelisa, babathandazela, babacelela. Uyabona Nkosi, bakwamkele ngoku kodwa ngeke baye indawo, ngeke baye indawo. Bayamdinga umoya Oyingcwele. Khawubaphe Thixo umoya Oyingcwele. Nathi sathandazelwa ngasafika bekhona, bathi Thixo khawubanika umoya Oyingcwele. Laba bengena aba bafana khawubanika umoya Oyingcwele, nazo izintombi zingena khawubanika umoya Oyingcwele. Ngeke sikwazi ukubagcina thina kodwa umoya Oyingcwele angabagcina aba bantwana. Sanikelwa kumoya Oyingcwele. Funda ntombazana, funda. Bakufika khona babathandazela abakholwayo kuba bamkele umoya Oyingcwele, kuba wayengekafiki umoya Oyingcwele, ubengekafiki nto nje babebhaptizelwe egameni lenkosi Yesu. Bevela emanzini apha. Oh Jesus. Bevela emanzini. Abantu bamamkela umoya Oyingcwele. Kuthiwa batsho bamamkela. Bakuba uPetros noYohane bebabeke izandla. Bakubabeka izandla bethandaza phezu kwabo. Bamamkela. Abantu bona bamamkela umoya Oyingcwele. Oh Jesus. Kodwa phakathi kwaba bantu abamkela umoya Oyingcwele kukho indoda egama layo linguSimiyoni elaliyinyanga. Inyanga abantu la ndoda.
yayiguqukile kwimvuselelo kaFilipi. Isiphakamisile isandla lithe Yesu nami ndiyakwamkela. Kanti le ndoda ayiguqukanga. Imvumela uYesu kodwa ayiguqukanga. Siphakamisile isandla yavuma ngomlomo qha ayijikanga enhliziyweni. Jikanga. Umlomo yatsho uba ndiyakwamkela kodwa inhliziyo ayivumi. Yaya emanzini la ndoda. Ndiyacinga uba la ndoda mhlawumbe yayibuyisa iCalvary ethile yayiza nayo. Yayikhetha iCalvary yayithi. Enye yayisa. Jesus. Yahlambuluka into ezithile, yazigcina ezithile. Yangena emanzini, amanzi akayikhaba. Ngoba amanzi ayakwamkela. Noba uyathakatha ayakuvumela amanzi. Avume wangena emanzini. Waphuma futhi emanzini. Ngoba imali babesithi kuthi awuzophuma xa ungahlambulukanga. Hayi, uzophuma emanzini kuthandaziwe. Thandaziwe nathi sithandazile. Thixo ungasihlazisi kufa umuntu emanzini siyombhaptiza. Sithandazile. Awuphumi ngenxa yakho. Uphuma ngenxa yemthandazo esiyenzayo. Yaphuma. Kwafika ixesha lokubekwa kwezandla. Kucelwe lo ongajongi ngaphandle, ojonga inhliziyo, onganqinela ukuthetha komuntu, enqinela inhliziyo. Wehla kubo bonke abantu. uSimoni akubona ukuba bamkele bamkele umoya ongcwele. uSimoni ujongile. Bakubekwa izandla. Uyayibona lento yenzekela kude kuye. Wafuna ukubanika imali oPetros. Wathi akuba isandla sigqithile kuye. Esithi Wabheka. Wababona bayanikwa. Wachweka. Waya kubo. Wathi nansi imali. Nam ndipheni lamandla. Namke ndipheni lamandla. Khona ukuze nabani. Niyabeva abantu banamhlanje. Bathi xa ushumayela lapha. Ngeze bebeke imali kudala ngokwapha. Oh Jesus. Bezawuthatha ianointing yami. Bafuze uSimeon. Bazalwa nguSimeon. Inzala kaSimeon. Oh Jesus. Le ethenga ianointing ngemali. Inzala kaSimeon. Uthini Simeon? Ndifuna nibaba. Nam ndipheni lamandla. Niphinde niye eBhayibhileni niyokhangela uba ngubani wakwaphindwa wayenza le. Khona ukuze nam Ndipheni nabani na. Wenza nemali wathi ndipheni amandla. Ndipheni le nto nenza nayo. Khona ukuze nabani na. Xa ndishumayela lapha kuthiwe kwezinkonzo zikhona kuthiwe izani nizawutyala kwi-anointing kampostile. Zani nizothatha. Zani nizothatha kwi-anointing kampostile. nguSimeon lo. Ngoba lo mpostile. Yinzala kaSimeon le. Ezama ukubulala amandla evangeli. Khona ukuze nabani na. Thina mamela ngifuna ukucela thina amandla asiwathathi kulushumayela. Ugcoba silithathi kulo ugqotyiwe ome phambi kwethu. Sigqotywa ngumoya ongcwele. Oh Jesus. Asigcobani thina. Asiphungulelani anointing thina. Oh Jesus. Umoya ongcwele usanele sonke. Nongekasindiswa ugcobo uzofika lukho umoya. Amen. Oh Jesus. Amen. Inye cha dadewabo into eyenziwayo emabandleni kukwehlulelwa igunya lokulawula. Not the anointing. Yekha kukuba kuthiwe xa abanye bebizwa bebonakala ebandleni bekhulile ngoba naleyo bufundisa ilobizo. Ubufundisa ilobizo wonke umuntu uzabe ngumfundi kabiziwe. Sawutolikela ke bakhona abantu abathi babiziwe basima isebenzi balambile namhlanje. Bayinto ibile ebantwini balahla imisebenzi bethe bayabizwa kodwa bakhohlakalela abantu abangababizanga. Bayinhluphe ebantwini. Oh Jesus. Bona babefuna ukuba ngabefundisi
sibe nentshisakalo yokulida ibandla. Nothing wrong kulonto. uPawulos uthi kayithetha ukuba umuntu unqwenela uba inkokheli, uyanqwenela umuntu ukuze abe inkokheli, akabizwa. Yolento amabandla onakalayo kukho abantu abathi bona babizwe bengabizwanga, bayalamba ngoku ngoba uThixo akabazi sangababize. Nkosi uYesu. Balamba bakhohlakalela abantu ngokuba balambile, bade batsho nasebantwini ithi abantwana bam bazohlani. Wayethe uThixo bazohlani kanti Jesus. wayekubiza wayitheni kanti? Ngoba yikho indoda ebizwa nguThixo uthi kwangathi ubuzawuhlani umntana wakho. Nkosi. Jesus. Wayethe uThixo bazawuhlani. Utheni ufundekela abantu ngokulamba kwabantwana bakho, uhlaza ivangeli nje. Jesus. uThixo ngahlulwe sisisu sakho nesabantwana bakho. Nkosi. Ngibona abadlali. Badlane bubizwe ngoba. uThixo uzakubiza, uThixo uzakubiza. Sophuma ududulwa ngabantu, uncama umsebenzi usisikolo, ngabizwanga uzawulamba. Uzawulamba. Suyenza lo suba nepressure man, iyaphela lanto. Kukho into esinikwa nguThixo, umoya oyingcwele. Usetyenziswa nguThixo nokushumayela kakhulu, akuthi into yoba siya phansi. Yeke izinto, yeke imisebenzi, yeke imfundo. No man, kukho abantu balonto. Amabandla makangandelwa ngotsotsi abazimela ngecalling. Bizo umfundisi kayizaba ngumfundisi uyatrainwa libandla, limtraine. One, libona icharacter. Xa uzaba ngumfundisi kufuneka icharacter ulungiswe. Awukhethwa usahlulwa zintombi uthi wemfundisi. Hlulwa zintombi. Uyajonga. Number 2, kuyajongwa Dlamini uba uyanikelana lo muntu sizomenza abe ngumfundisi. Uyanikela, uyalithobela ibandla. Kaloku lo muntu uzawugcina ukuba isimilo sebandla. Nimkhetha njani umuntu oxake kwanina? Now the Holy Spirit. Now ndikumoyingcwele. Kukho abantu abaninzi abanye balinyalelwa yimitshato bethe banobizo. Yaqhaqeka imitshato yabo. Wathi uSimiyoni nantsi imali. Khane niphe le nto nenzakayo. Uyabona icawe zibulawe yilonto. Ungaboyivuyela xa ngumfundisi ukuba abantu bazawuthatha ucobo lwakho. So uyithatha kwayilo mali. Uyithatha. Yabona bazama sumayela kula mabandla, sumayela kuwa mabandla. Nathi bayafika ukuthi bathi bazothatha bazobeka. Beka ezinyaweni zikaMposti. Bayithatha abantu imali bayizise unganikile. Yesiqalekiso le. Izawukwenza ndingabi namali le. Amen. Uyabona imali ebekwa kuwe kuba abantu becenge le nto usetyenziswa nguThixo, yikhesi le uyidlayo. Yes. Futhi uvela uye uyithanda imali, uye uyithanda ibe nguThixo apha kuwe imali. Zezamalana nezidlala. Abapostile bayala bona. But ambofa nemali yakho, mali yakho ayithengiswa lento. Anointing. Once afike umoyingcwele, ufika nentambiso phezu komuntu. Verse 38 ka chapter number 10 kawuleza ndifaka. Sengehlukene nezwe lokona ngobe
Obekezela nami obekezela obekezela nami obekezela obekezela nami Nkosi obekezela obekezela abantu abazobheka ezulwini into abehluke ngayo emhlabeni nguHoly Spirit. Holy Spirit uyakunceda ukwenzela uba aphakamise uJesu apha kuwe. Phakamise uJesu. Ungaphakamisi isonto osonta kulo kuphakama uJesu apha kuwe. Obekezela Jesu ngobekezela uyahluza uyakha moya oyingcwele umoya oyingcwele yakhandisa imini athi la ukunxiba anxibe nawe athi ikhululele ayindivezi awusanxibeli wena so unxibele isidima sikaThixo. Obekezela nami obekezela nami Nkosi. Hey ufika kujinga iminqamlezo kubapostile nakubavangeli bonke abantu abafamous ujinga iminqamlezo lento ndifuna ukuyicacisa indaba kaHoly Spirit ibaluleke kakhulu ngeke kube nesimilo sikaJesu moya ingcwele ungenayo. Umama wabani uthethe ngebhlukwe ngoqatha out of ezinxityiwe apha ngamaphantsula ngo abashimayo nje masathathwe emdanisweni nje babuyele emidanisweni ngamaphantsula. Ubona ikhatha zabo ubone inwele zabo zingakanywanga ubone ibhlukwe zabo madoda ubone madoda ngamaphantsula How baze balihlaza abantu ivangeli likaKristu bayihlaza into enamandla. Oh Jesus. Holy Spirit. Yemadoda sibuye epotsoyini thi. Sibuye emdanisweni. Sabanjwa lilizwi. Sisafuna ukudla ifashion. Sidanise njengabantu. Wafika uJesu ngaphakathi. Sathola amandla kaMoya Ingcwele. Sangabi saphila into esiyithandayo. Sasithi noba siyafuna ithi uMoya Ingcwele not wena. Yini leni yamkeleyo enenza lifanele lizwe? Yini lena ifumanayo enifanisa nehlabathi? Holy Spirit. Ukhona uMoya Ingcwele. Yemadoda ukhona uMoya Ingcwele. Ukhona uMoya Ingcwele. Ukhona uMoya Ingcwele. Yeba zakho uMoya Ingcwele ukhona
noba uthanda ilizwe kakhulu uyakuthena. Ndihamba nonkosikazi, unkosikazi ufowunela omnye umama ubuza ngezinto zifakelelwayo. Ningathi ndibethane naye, ndithetha ngomkhamo ningakhubeki. Amen. Kodwa ke noba nikhubekile nikhubeke ndingathethi nani, ndithetha ngomkhamo. Amen. Ayizonenza nto uba ke nina nayo loo nto. Ngoku lo mama ubuza umbona ubonileyo, into ayibona ubuza ngezi zinto. Unkosikazi amphela kuba naye wayesabambekile. Uyabona ke wayibuza le nto, salala ebusuku, sasilele ebusuku, ndamva ekhala kakhulu. Uyabona ke xa ungumntu oshumayelayo uyanqaba ubuthongo. Xa umuntu ophethe ilizwi likaThixo kunqabile ukulala. Njengoba abantu belele nje kuba khona ixesha lokusaphandle gede, uhleli uthe qwa, uhleli. Nawo ke ndimve ndisahleli ndifunda iBhayibhile ndikwela cala bendithandaza, ndimve ekhala kakhulu. Ayikho ke into ecingwayo xa umuntu ekhala kakhulu. Uyagama likaYesu moya ndeni phuma. Ndiya ndisiya ngaphambili, uyagama likaYesu udliwa yini nkosikazi? Ndifika kuyeka. Unkosikazi athi dada xa esegqibile uyakhala, akhale ngosevukile. Kawundibalisele mfasi kwenzeke nto. Ndiyayibona nami ngoba ndikalimile uSathane engekho namhlanje. Nto nje ndilala ndiqwanyile ndithe. Yabona kodwa mhlanje ndikalimele ngakhange afike uSathane. Lo ndimkalimele ngulo mfama ndimkalimele. Alile kayichaze lo mbono wakhe, ecaciselwa ngalaa nto ebibuzwa. Ngalinye mbezi ngendlela ayibone ngayo. Ndimvuba umkama kandinikanga ingqilithi yale nto embangela uba bekule ngoba usayithanda, usayithanda. One day sisuke endlini seyifikile ngoku laa nto yasesulwini kuye yamhlula. Ulila sisemotweni, ulwa nentloko yakhe. Ngexesha lila ndiyahleka, njengoba lila mna ndiyahleka, ndonwabile. Ndithi ngaphakathi tshotshwa ngawumphinde yofa. Yayi wenza isimanga uThixo, waqala ebantwaneni ntatowalo, waqala abantwana zifika basingqinela into eyenzeke emini singekho kubo, uThixo ethetha nabo. Afika benanzikile. Ngoku washiyeka le yam endala. Oda indoda ejalileyo, unkosikazi mane uya kuThixo emadolweni, uzimoyisa unkosikazi funeka uye emadolweni. Umthethise umxelela uba nantsi uthi wakugqiba uye emadolweni. Ungalwi nomfazi uphazamisa umtshato. Ushubayo uthi yabona Thixo ndimxelele yonke inyaniso, kodwa ke ndikwazi umphilela. Oh Jesus. Ndimphilela. Uthi dila naye, dila naye kuba xa enje uyayicika le nto ndiyishumayela. Dila naye. Uyayicika. Uyabona le nto ndiyishumayelayo ndizoyishumayela ndilolala engcwabeni, kodwa uyihambe eyicika yena njengoba ndiyishumayele uyayivala le nto. Hambe yicika le nto. Dila naye ngekabhubhi, dila naye Thixo engekabhubhi, dila naye nam ndingafi le nto ingabonakalanga uyapha. Ngoku elila kakhulu mna ndiyazihlekela, anonwabanga Thixo ndile. The Holy Spirit uyazifikela amaqatha emntwini amthi kuyo yonke into engakuphosa mcele umoya wengcwele. Futhi sizawuthetha ngaye mani, uyabona ngizawuthetha ngaye, sizawutshila yena ngoba ngumtshili kaYesu umoya wengcwele. Ngeke umethembe tu uYesu, ngeke umethembe uYesu, ngeke umethembe soze umethembe twa wena uYesu ngaphandle koba kufika umoya wengcwele.
ozakufundisa ukwethemba uKristu. Without the Holy Spirit asindawo. Cela sibeke inyawo sothandaza. Sivala amehlo bethu phambi kweNkosi. Asusi izono zami, ahlanza inhliziyo, amandla selula izandla phezulu. Sikhuluma ngaye nje, ndifisa libe nolangazelelo lakhe. Sizawuthetha ngaye kude kube khona unxano lwakhe. Jesus. Ngoba abantu bamtholayo ngabasele bemnxanelwe. Ubalukela fika unxano lwakhe. Ngitsho sohamba ngendlela ubheka emsebenzini yofika lento. Uma kuke bafuna indlala wasifela bandiyamdinga, utsho kube kanye uthi Nkosi ndiyakudinga. Oh Jesus. Uthi uvuka uthi boyigcwala ndiyakudinga. Jesus. Akusalisi. Yes Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Usekhona futhi uzawuhlala khona, unikezwe igunya lokugcina abakholwayo. Abakholwayo bagcinwa nguye. Abakholwayo bagcinwa nguye. Abakholwayo bagcinwa nguMoya Oyingcwele. Bagcinwa nguMoya Oyingcwele. Hallelujah! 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 Ndizifela ndingengomuntu ngaphandle kwakho Moya Oyingcwele. Ndizifela ndingengendenze nto ngaphandle kwakho Moya Oyingcwele. Ndizifela ndehluleka. Uramandala bakasanta, ribaba satala bokosiata, usamayanda libaka. Hallelujah! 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 Yini thixo wasezulwini, yini Jehova wamabandla. Phakamisela phezulu izandla zakho wonke umuntu entendeni. Wena lapha ngaphambili thandaza, thandaza nawe lapha phansi thandaza. Kuhle Jehova ukukubona phakathi kwethu. Phakamisa izandla zakho, vula inhliziyo yakho. Ikhona into yasezulwini, ukhona umnini mandla wonke, ukhona ulizwi lakhe elifuna umnyamaleke, ukhona lowo ozamfaka mthini uzothandaza. Open your heart. Yebo, vula umlomo uthandaze tendeni, vula umlomo uthandaze. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, yebo Nkosi, yebo Nkosi. Fire, fire, fire in the name of Jesus. Siyabonga Nkosi. Siyabonga, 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 siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Mama na mama. In the name of Jesus. Holy Ghost, fire. Phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho. Be ready, be ready. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank
Thank you, Jesus. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Bulumnamo wakho uthandaza. Bulumnamo wakho uthandaza. Bulela, bulela, bulela. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabulela thola lethu. Siyabulela mphepela wethu. Siyabulela, siyabulela. Siyabonga. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Spirit of the living God. Uthixo wena uyinqola yakulwa kaIsrayeli namosha omlilo kalapha phakathi kwethu hamba phakathi kwethu ungamalaka bomlilo mlilo jayo. Siyabonga, siyabonga. Mpilo yethu bekisifane. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. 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 Yes, Holy Spirit. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Spirit of the living God. Yes, moya ingcwele. Yes, yes, yes. Usuku okuthixo enyangweni. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Babambe Nkosi bathukumise for your glory, Lord. Yes, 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 yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let your beauty, your glory, Lord, be seen upon us. Thank you, Jesus. Yes, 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 yes. Lift up your hands, lift up your hands. Yes, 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 yes. Ungamalanga bomlilo wena. Wake wafikela uIsaya ngenye imini. Kwasuka ilahle esibingelelweni necherubim. Yaya kuye yathukumisa indebe zomlomo wakhe. Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes, yes. Breathe upon us, Lord. Phefumlele Nkosi, siphefumlele. Phefumlele Nkosi, siphefumlele. Yes. Yes. Yes, yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Naya Nkosi lanhliziyo ivumayo. Thank you, Lord Jesus. Bagcwalise Nkosi. Bagcwalise Nkosi. Nguwe osiphawulayo. Baphawule Nkosi. Baphawule Nkosi. Baphawule Nkosi. Baphawule Nkosi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord. Sizawema yokuthandaza. Izandla sezithobile sikhangela inhliziyo.
uma kuthethwa ngaye uMoya Ingcwele uvamile ukuhlaba izihlabo ebantwini, abagwebe abantu. Cela ukuthandaza nabantu namhlanje abanezinto uMoya Ingcwele abagweba kuzo. Impilo yakho ayikho right noThixo, uyagwebeka. Yema kuthethwa ngaye nje uzikhiphela ngaphandle kuye ngenxa yezinto akusola kuzo umoya. Ubukhona lapha ethendeni ufuna ukulungisa indaba yakho noJesu, wena lula isandla sakho phezulu. Uyazivela, awunaxolo noThixo, uyagwebeka, uyagwebeka. Lula nje isandla sakho. Nkosi ukubusise baba, vala amehlo akho. Lo moya kwazono kwabantu abazono zabo zixolelweyo, ungumzalwane walimala, uyazama ukubuya kubuyeki. Cela uphakamisa isandla sakho kanjalo, wena uphakamisa isandla sakho sithandaze kunye nawe. Woza mkhulu, woza mfana wami, woza wonke umuntu othi Nkosi ndincede, ndincede, uba ukhona omnye ukhona unezinto ezivelayo funeka ezihlambulukile. Ndicela ujoyine aba bantu ngasemva. Wena onezinto ezikubambileyo funeka uzithethile uzihlambuluke. Vala amehlo akho, sivala amehlo ethu. Lini ithemba lakho uyawulichithela lapha ingunaphakade lakho. Lento uyiyo ayifihlakele noko kuThixo, awuyifihleli Thixo. Ulimazana nokudileya ubomi bakho. Waziwa njengomzalwane kodwa wena in private awunguye umzalwane wena. Nezinto ezimbi ozenzileyo ngobomi bakho. Nale thuba lenguquko ungabuyela kuThixo. God bless you mama. Phakamisa isandla sakho. Ungalivemeli ithuba. Waziwa njengomzalwane kodwa endaweni yakho wedwa unezinto ohlatyaniselwa ngazo. This is your time. Come to Jesus. Cela senze lo mthandazo sonke mise ngapha umama lo bajoyine. Mfundisi umashumi zothandaza. Cela senze lo mthandazo othi Nkosi uJesu ndiyabulela, undisolile, ndiyavuma andenzanga kakuhle, ndiyazidanela izono zam, ndiyaguquka, ndifuna wena, ndihlambe ngegazi lakho, undingcwalise, undenze Nkosi ndibe sisidalwa esitsha. Nam Thixo ndiyafuna ubuyelana nawe, ubudlelwane bam nawe bube buhle ngegama likaYesu. Ngiyamdinga uMoya Ingcwele obahlale phezu kwami. Ndibonile ngeke akwazi ukuhlala ngenxa yezinto endiphakathi kwazo, kodwa namhlanje ndiyakuvuma ube yinkosi nomsindisi wempilo yami ngegama likaYesu. Amen. Mfowethu Moshumi zothandaza tata. Bawethu ongcwele, bawethu onamandla onke, siyathandaza uNkulunkulu ophilayo, Thixo wethu ophilayo, Moya Ongcwele, Thixo wethu onamandla. Xa kuthethwa ngezwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla, kube khona Nkosi abaguqukayo, Thixo wethu onamandla onke. Siyabulela Nkosi ngezwi lakho, Thixo onamandla, elinguquko phezu kwempilo yethu, Thixo wethu onamandla onke, elithi iBhayibheli Nkosi ngomoni omnye oguqukayo ezulwini kuyavuywa.
Thixo wethu onamandla onke, siyabonga Nkosi ngale miphefumulo esindayo ukuya esihogweni. Thixo wethu onamandla, mayihlale njalo inguquko empilweni yethu. uNkulunkulu wethu onamandla, ungavumi ngempilo yethu egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thixo wethu oyingcwele, bafihle Thixo, bahambe beqonda ukuba Nkosi uyinkosi ephilayo emele ukoyikwa egameni lika Yesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla onke, siyabonga moyingcwele ngezwi lakho. Siyabulela Thixo onamandla ngenguquko. Siyabulela Nkosi ngolithetha izwi lakho sikhona lingafihlisi. Thixo wethu onamandla, siyabulela Nkosi ngezwi lakho elilihlele elinhlangothi mbini, elihlaba lehlukanise kuvakale Nkosi. Siyabonga moyingcwele kakhulu Thixo wethu onamandla. Thatha uzuko nembeko nobukhosi babuyele kuwe Thixo wethu onamandla. Siyakudumisa Nkosi, in Jesus name, amen. Cela semkelo Fefe. Ufefe lenkosi ungaphumula phezu kwethu, inkosi izibuye izolanda ibandla lithi amen. Siyabonana nekuseni ngo5, cela ke abantu abatsha basincedise kwisitulo. Siyabonana nekuseni ngo5, siyabonana 5 late emalanga yaqala 5:30 egameni lika Yesu, amen.